Jesu in laigui zom sanggam taktak a nei lo mah hiam? Hih tawh kisai a diakdiakin ah sanggam RC te in ah Topa Jesu in ah laigui zom ahih kei leh sanggam taktak nei lo hi. Sanggam a ci a Lai Siangtho sungah a ki-atte pen a cousin te hi ci tangtang uh hi. A taktakin tua bang cih tentan pen Lai Siangtho simna pana hong pai hi lo a, a sanggam neihsak nop lohna lungsim pana hong pusuak hi zaw hi cih tawh a masa in i phawk ding deih ing. Lai Siangtho en lehang a sanggamte, a sanggam numeite, a sanggam pasalte ci tangtang hi napi, Topa Jesu pen sanggam pasal ahih kei leh sanggam numei, sanggam taktak neisak nuam lo ahih mana, hih sanggam a cihte pen kammal dang, a khiatna dang bang om thei ding hiam ci a zong in tua pana, aw, a sanggam taktak hi kei, a cousin hi ei, hong kici pongmawk hi a, Lai Siangtho hoihtaka simna pana hong paikhia hi lo zaw in, preconceived, presupposition mate, sanggam nei lo ding hi cih ngaihsutna pana hong paikhia hi zaw hi cih tua gen phapha nuam hi hang. Tua hin bang hangin ah sanggam pasal kineisak nuam lo hiam cih leh, a nu Mary pen a sih donga, nungak siangtho, ahih kei leh a siangtho hi suak ding nin lo ding. Tua ciangin ah Topa Jesu zong a tuam ngiat mate, tua hi in a diakdiak a a nu Mary a siang ngiat, mawhna tawh kisukha lo cih tua, virgin birth, Virgin Mary, perpetual virginity, a tawntunga a siangtho cih tua ki-ultungsak nuam lo liang ahih cianga, a tawntunga siangtho pasal a thei lo suak cih bang a hih theih nadinga lampi hong kilehzon a tua banga hong kigen hi zaw in ah Lai Siangtho pana hong paikhia hi masa lo hi cih gen phapha nuam hi hang. Mate lian 1 neu 25na ah, ahi zongin tua a tacil ci Jesu a gen hi. Tua a tacil a suah khit mateng a lawmnu luppih lo ci. A suah khit mateng a lawmnu luppih lo ci teh a khiatna om hi. A suah khit teh amah a zi hi a, tua khit ciangin ah, a ta pasal a tawm pen li le numei a tawm pen nih, nei uh hi cih tua Lai Siangtho tungtawna i theih ahi hi. Tua hi in, hih tawh kisai ah a diakdiakin ah, hih dena i gen, sanggam RC lamte in ah muhna a huam in ah, a tuamtuam nong nei khan cin a hiang a huampi in ah nih om hi. A masa in ah bang hiam cih leh tua Jesu i sanggam brothers a cihte pen sanggam taktak laigui zom cih bang hi lo in ah, ahih kei leh nu kibang maw, tua dan hi lo zaw in ah a cousin vive hi. A diakdiakin ah hih, adelphoi mate hih kammal, sanggam cih kammal pen, sanggam bek hi lo a cousin cih a tuamtuam in kizang thei hi ci. Tua lian tawh kisai ahih leh bel, hih kammal bel a kinaipihte cih khawng, ahih kei leh dena, a literal danin gen lehang sanggam takpi ahi zah khat a, a spiritual sense in gen lehang thu um mi khempeuh zong nu kibang pa kibang lian ahi lo a, thu um mi khempeuh Jesu sungah, sanggam hi hang ci. Tua dana a huama la leng zong bel a kilak theihna ciang om hi. Ahi zongin a diakdiakin ah, Mary tawh, tua ciangin ah, Joseph tawh a sanggamte cih dana a innkuankuan a kopkop ci mai ni, tua dana a hong pai ngiatngiat ahih manin hih pen, a sanggam takpi lo nga a dang i guan theih nading thu om lo zaw hi cih kiphawksak nuam hi hang. Tua ciangin ah, a nihna ah pawlkhatte in ah Joseph in ah Mary tawh a kiten ma-in, tua Lai Siangtho sungah Topa Jesu i sanggam a cihte pen Mary tawh a kiten ma a, a zi masa tawh a neih hi a, a zi si khin ahih man Mary pen a zi ki hi cih dana a gen zong om hi. Tua lian tawh kisai hi leh Lai Siangtho in tawm khat beek hong, a mong nangawn hong gen lo a, tua tawh kisai bangmah gen peuhmah lo hi. Joseph in tua bangah a nei khin hi leh, Topa Jesu a suah ding cianga tua Galilee gam pek pana Jerusalem ah, Bethlehem ah a pai un tua a tadangte koi teng a om hiam? Ahih kei leh Egypt gamah a taisuk un ah, tua a tadangte koi a om hiam? Ahih kei leh Nazareth ah hong ciahtoh kik uh teh tua a tadangte koi a om hiam? Kuamah dang om lo a, naupang le a nu mah kici ciatciat, Joseph aw, naupang le a nu taipih in cih khawng ahi zongin, naupang le a nu ciahpih kik, naupang le a nu Nazareth ah paipih cih danin ah gen a, tadang peuhmah Lai Siangtho in ah gen lo, gen peuhmah loin, a mong nangawn, ahih kei leh a hi thei ding cih dan ngaihsut theih ding nangawn bangmah om peuhmah lo hi. Tua hi in, tua dana, tua ci, tua ci, tua ci hi cihna genna tuamtuam a omte pen dena i gen mah bangin ah, tadang, Mary in ah a dang nei peuhmah lo ding hi, ci-a neihsak nop lohna, ama i siangthona kepcing nop luatna tawh, tua dana muhna tuamtuam zong ong pai ahi hi. Tua hi in tua hi leh Lai Siangtho in ah bang taktak ci hiam cih pawlkhat i etsuk pak dingin ah deih ing. A masa penpen in ah Luka lian 2 a neu 7na ah, Topa Jesu a suah in ah tua Topa Jesu pen Mary a dingin ah ta masa ci maw? Ta masa. Ta masa cih ciang amah bek ta a ci hi lian lo in ah ta masa cih tua a khiatna zong om pah hi. Dena i Lai Siangtho simna Mate lian 1 neu 25na ah zong Jesu a suah ma dong ci. Tua hi in Topa Jesu bel mawhna tawh kisawh kha lo, kithei kha lo hi mah hi. Ahi hang Jesu a suah khit ciangin ah Joseph in ah Mary pen thei hi cih tua hi tengah mu thei hi hang. Mate lian 12 a neu 46 pan, Mate lian 13 a neu 46, Mate lian 13 a neu 45, 55, 56 cihte en le hang, Topa Jesu a pa ahi a, a nu ahi a, a sanggamte ci-a hong kilo khawm diamdiam hi. Gentehna in Mate lian 13 a neu 55, 56 bang en le hang, a khuapihte in gen ahi ve. Hih pa Jesu lettama pa ta hi lo hiam? A nu Mary hi lo ahi hiam? A sanggamte zong James tawh, Jose tawh, Simon tawh, Judas tawh hi lo hiam? A sanggam numeite zong ci-in ah gen uh hi. I ci ngaihsut pak le hang, a pa, lettama pa ta hi lo hiam? A nu Mary hi lo hiam? Ci-in. Tua teki a cih khit teh a cousin teng lak pongmawk ding cih pen koimah a Lai Siangtho bek hi lo a, literature, lai limtaka sim den tua bang om ngei lo hi. Tua hi in ah, a pa gen in tate, a nu gen in ah, a sanggamte a genna, a sanggam teng lakhia in ah, a sanggamte tak hi kei, cousin hi cih pongmawk pen interpretation lakah a weak mahmah pawl hi ding hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. A khuapihte in nak tel lua uh ahih manin ah, nak theih lua uh, nak muh lua uh ahih manin a pa pan a, a nu, a sanggamte a gen ciatciat ahi hi. Tua hi in a pa gen, a nu gen in a inn lak sanggamte peuh gen pongmawk cih pen evidence zong, ci-in tua a gente a dinga evidence a kician het lo hong suak ding maw. Tua hi in Topa Jesu pen thei lua ahih lam uh hong gen a, a sanggam teng tawh hong gen suk setset ahi hi. Marku lian 3 a neu 21, Marku lian 6 a neu 3, Luka lian 8 a neu 19, Johan a lian 2 a neu 12, Johan a lian 7 a neu 3, Sawltak a lian 1 a neu 14, Korintu masa lian 9 a neu 5, Galati a lian 1 a neu 19 cihte ah Topa Jesu i a nau James cihte, tua ciangin ah Jude cihte, tua ciang a sanggamte cih dan, a sanggam numei, tua dan a hong gen ciatciat hi a, hihte pen uplohna lungsim tawh en le hang, a ki-um lo thei bek ding hi a, ahi zongin upna uplohna i ci koin a lai i ci sim ziau leng hihte a sanggamte hi cih ding lo nga a dang bangmah a om lo ahi hi. Tua hi in tena i gen mah banga sanggam taktak nei kei cih pen Lai Siangtho simna pana hong paikhia idea, hong paikhia thut theihna hi lo a, nei lo ding hi cih lungsim tawh Lai Siangtho a et ciang a cousin hi a kici pongmawk ahi hi. Tua hi leh gentehna in tua dana hihte tawh lettama pa, a pa lettama, a nu Mary, a sanggamte zong cihna tua dana hihte, hih a sanggam a cihte cousin vive hi leh gentehna in Andrew le Peter zong sanggam hi ci. Tua amau zong, amau takeu zong cousin maw leh. Tua hi leh James le John zong tua dan cousin hiam, mate. A dangte ciangah bel a unau dan a lianlian a khen a pi hangin, a Jesu a ciangah unau ci nuam nawn lo tangmawk cih zong a hi thei lo thu ahi hi. Tua hi in Mate lian 8 a neu Mate lian 4 a neu 18na ah Andrew le Peter bang unau ahihna uh hong gen hi. Cousin kuaman ci tuan lo hi. Tua ciangin ah Greek te in ah cousin cih pen syngenes ci-in ah, syngene, cousin ahih kei leh kammal dang anephios, anephios ci-in, tua anephios bang pen nephew ahih kei leh cousin ci-a zong a zang kawikawi uh hi. Tua kammalte Greek a kammal nih bang cousin ci-a zat theih nading kammal nih bang a om hi a. Topa Jesu i a cousin taktak hi leh tua kammalte a kizang thei lo ding kim lai, kizang peuhmah lo ahihna zong kiphawksak nuam hang. Tua ciangin ah dena i gen mah bangin a nu kigen, a pa kigen, a pa kigen, a nu kigen, tuate gel tawh hong tonkhawm lianlian pen midang innkuan dang pana amau ta ding dan khat a va thun det kei pen Lai Siangtho i a khiatna hi lo a, ei ut dan i va thunsukna hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Tua ciangin ah tua danin hong kigente a innkuan kuan ngiat a hong kigen hi cih zong a kiphawksak nuam lai hi hang. Tua ciangin ah tua hun laitaka Judahte tangthu limtaka a na ciamteh Josephus nangawnin a genna ah Antiquity 20.917, 9.1 ah maw, Antiquity ah tua tengah a genna bangah Jesu Khazih a sanggamte a tuam, tua ciangin ah a nungzuite a tuam cih danin ah hong gen tektek hi. Tua ciangin ah John le James bang a taktak a Topa Jesu a ding a cousin te hi. Tua hin tua John le James bang a cousin te hi a, ahi zongin cousin ahih kei leh brother ci, sanggam ci tuan lo mah. A cousin te hi in a min uh tawh lo lele. Tua a cousin te pen sanggam ci tuan lo. Tua hi leh bang hangin ah tua James, Jose te, Judah te a cousin hi leh bang hangin ah sanggam cih kammal zang ding hiam? Hih tengah James le John te bang a cousin hi a, ahi zong sanggam cih kammal zang ngei peuhmah lo hi. Tua hi teh sanggam cih a zat pen a sanggam taktak ahihna kimu mahmah hi. Tua hi in a tawpna ah cousin hi i cih theih nadingin ah biblical support maw, Lai Siangtho hi hi ci-a i lah theih nading a om lo hi a. Dena i gen mah bangin ah Mary a tawntunga mawhna bang lo a siangtho ahihna hi hi cih lah nop luatna tawh hong luangkhia thuhilhna ahih manin ah hih Lai Siangtho tawh kituak lian lo hi cih tua kiphawksak nuam hang. Topa in ah i tan ciat ding hong hisak ta hen.